Haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Chwng tini jotono sai mano je chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani achaimani sal, tai bini o achaima sal 115 tomo ba bini achaimani sal tini bai 115 bar palaijagwi tongo. Tai bini je obodan Tripura ni bagwi ba bini je samung khaimani chini Tripura hani bagwi abo sob somoi chwng muitu ma khailainai. Kwphadi chwng bini birthday special ba bini achaima sal special o chwng bini biography ba short story kisa sai malaiyana. Chini Maharaja ba Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani full bumung wngkha Bisham Somor Bijuji Mohapadhyaya Radha Krishna Padma Pancha Srijukta Maharaja Sri Sri Bir Bikram Kishore Debbarman Manikya Bahadur. Khe bo sinijago chini Tripura o modern architect of Tripura hinwi ba adunik sthopoti hino Bangla bai. Tai bini bihik ba logisongni bumung wngkha Maharani Kanchan Prabha Devi. Tai chini bubagra Bir Bikram achaikha 19 August ba tini hai salo 1908 sale. Tai bo singhasono achukha 1923 salo. Khe bo thwikha 17 May 1947 salo, tai bo 39 bosorono thwikha. Hwnkhe chini bubagra Bir Bikramni parents ni bumung ba bini buma buphani bumung wngkha Maharaja Birendra Kishore Manikya Bahadur Debbarman. Tai bini mani bumung wngkha Maharani Ishwari Devi. Tai chini bubagra bo Tripura je merger agreement wngya sini sai bo swkang chini bubagra tongmani. Tai chini bubagra bo belai khe pora lekhano hamjago, tai bono je bubagrani bisingo sikhito ba pora gwnang hwnwi hwnjago. Tai bono first educational institution set khaikha Tripura o, mane bono sikha bebostha no development khaikha ba sikha bebostha Tripura o tubukha. Hwnkhe tai chini bubagrano puila Europe mohadesh rogo thangwi berainai, jemon America, London, Italy, omo hai kwbangma desh rogo bo thangkha. Tai chini bubagrano Adolf Hitler hai borok rok bai, kotor kotor borok bai malaikha. Chini bubagrani mungwi Bir Bikram School tongo, university tongo, tabuk Bir Bikram Airport bo tongo, tai college bo tongo. Hwnkhe omo naidi Nirmohol 1930 theke 38 ni bisingo chini bubagrano swnam kwlangkha. Hwnkhe bo tai 1945 salo British government ba British sorkar theke Lieutenant Colonel hwnwi bo upadi mankha. Hwnkhe tai 1946 salo chini bubagra Knight Grand Cross hwnwi bo abo British Empire bai order jagwi British government theke upadi mankha. Chini Tripura o Maharaja Bir Bikram College swnamjakha 1947 salo. Hwnkhe chini bubagra Bir Bikram Biswakobi Rabindranath Thakur no bo Bharat Bhaskar upadi prodan khaikha. Hwnkhe tinini bagwi oswkno wngsinai, chini bubagrani achaima salo jotono kha kaham tai hamjakma yapharo. Hwnkhe tinini bagwi aswkno, jotono hambai.